Assalamualaikum. Ketemu lagi di channel YouTube aku. Untuk hari ini ada yang spesial karena ini hari ulang tahun anak aku yang pertama. Jadi ini aku mau buat kue ultah, tapi bukan kue ultah roti gitu ya, bukan ya. Tapi ini dari snack. Langsung saja simak videonya sampai habis ya. Bahan yang dibutuhkan di sini aku menggunakan toples ya. Kalau kalian pinginnya lebih hemat, bisa menggunakan kardus yang bisa dibentuk nanti menjadi bulat. Ini aku cari yang simple aja. Jadi aku pakai toples yang ada di rumah. Terus di sini jajannya aku pakai beng-beng, mogi-mogi sama chocolatos yang panjang itu ya. Langsung saja aku susun.
tulisan atau topper. Di sini aku juga buat sendiri. Ini kardus dari bekas kardus susu ya. Bagian belakangnya aku kasih tulisan. Di sini tulisannya happy birthday. Aku gunting dan aku warna pakai krayon ya. Dan hasilnya kayak gini, lumayan bagus. Ini pertama kali aku buat kayak gini. Aku biasanya sih buatnya roti gitu ya. Ini coba biar nanti bisa kemakan. Soalnya kalau pakai roti biasanya itu anak-anak itu nanti makannya itu cuma pertama aja, setelah itu nggak kemakan. Kalau jajan kayak gini kan anak-anak semua suka. Thanks for watching. Jangan lupa like, comment, dan subscribe-nya. Semoga DIY ku ini bermanfaat buat kalian semuanya. Jika videoku bermanfaat, bisa di-share di sosial media kalian. Terima kasih. Wassalamualaikum.